mani Khul bang phang sani Khul tai thai sani Thai sini Khuloma khili mani Hey Hrrr Mai phang sani Mai tang tang sini Mai luma khili mani Khul bang phang sani Oh khul tai thai sini Khuloma khili mani Mai phang phang sani Mai tang tang sini Mai luma khili mani Hey pare Bye bye di joto bayaro Tini samung tanani Baksa badam ratidi Baksa balangga hoti Baksa bakas lengkade Bye bye di joto bayaro Tini samung tanani Baksa badam ratidi Baksa balangga hordi Baksa bakas lengkade Bye bye di joto bayaro Pungbai kasal bo kawai paika Oksat pemilih joto pungbai kasal bo kawai paika Maju cubai di nama tidak di Maju cubai di nama tidak di Ang najora sopaika Samung tanani Baksa badam ratidi Baksa balangga hoti Baksa bakas lengkade Bye bye di joto bayaro Sekani samung ulo khelai ke samung no khelai baya Sekani samung ulo khelai ke samung no khelai baya Ya kan sake samung no tangke Ya kan sake samung no tangke Serat sapano nangya Bye bye di joto bayaro Tini samung tanani Baksa badam ratidi Baksa balangga hoti Baksa bakas lengkade Bye bye di joto bayaro Samung tanani Baksa badam ratidi Baksa balangga hordi Baksa bakas lengkade Bye bye di joto bayaro Bye bye di joto bayaro Samung tanani Baksa badam ratidi Baksa balangga hoti Baksa bakas lengkade
বাইবাইদি যত বায়ার tan baga amah ke khlai jak oh mai bo mani to kai sa rung mani no bo bora le khawa sung dai ma hai mai bo mani ong sa te bo rung mani na bu khe to tong mai bo ja mai ma sa ya ha ya di ba nga to mani jaga tong ba khe to tong mai ma sa yang le ba niji sabulombi niji self ko defend na nango niji ni sak saka yakung yak basa nango bunyo yak on ba ya hai ya khe to khai ja khi lam to ika ba jaga tong tam lam kha sa kanisa kunisa rok ba hai nijin ba bori mano hai di ba cứ sáng nắng sau bà phong ai chỉ bớt khai sao tôi lâu không bớt khai bay chặt tay chồng đi bực kiri kiri haba cả khai tabung ni ni creative đi bang creative buat kia deh bah tabung ni 5G ni je cerai rok tongai borok la amah ke bol nai rok rudi dong ni wan so dengan om tam binyang sabor ta kutuk serung ni dong barang bagi ta norok amah ke bagi sen dia bagi kok sengom ti penung nanang om ti media rok tahu ni media ni juga tahu no media ni juga hong kai obo penung nanang bagi song bagi suk bagi bor bagi kai beba penung nanang borok sijaya bala nu dia bala mem nung to kaisa rashtrapati award manja khai da rashtrapati sokar manja ba ni ni haba bo nung yakar jak haina hai taisa mai bo free tongkha obo ki bor no phunung mani kalai man de kalai na to nang khai to bori phana ma no ni jini bo hai pa no phunung ti bong kha tai nang khai ni ji bori ma ko ni ji chuk jak khuda ni physically abo mentally be bang nang bala support hai diba nga tak bo nai ne mani physically bo chuk jak no ko abo active tong ma bagai nyungu ko sam tang khai no borong chuni sa khambo jaham tong abo sijago tini asuk bolman bisingtwi kebo mane yak doi boloi kebo fast rok ongman rok nukja khata bo sikta to chrai sikang rok to taisa donai no ngakai oba haike to mentally preparation na ja sing to hai no bonan ka bonan hai se thu tamni chrai sikang rok tong nani kop no competition bo tong nani bkhawo to joto jorano kicha batai mani bkha tong na ammem ta kesa ko laso je ama ke mai bor mane amni le chrai function boroi phaiman bai de tini boroi phunuka na age ro bor jagya chrai function ni bolte ani ma to khorcha teacher kai hai pana ani babu ni khai jaga kemang ma tong kheto tong je dino chini nok rogo kheto ni mai banar go adina ang jes ko no mane usri bi pano thangai bori ani pi chong bai kaki chong bai mutu mano mukti kalanya na no ani tinti sala tabung ni je tongna cherai no kisa ni message tam tong tabung ni message kun lachina kri samgo kun samung pan cikon kri samgo lachina kri sing jani ja kheto mai pan bordi hukpan khlai di muki teng pan kai di wa khan di top khan di ri pan tak di just pan khlai di mai pan song di jeta creative jeta chini hodani bagi manango chini sak mangni bagi manango sing nok ni mai ka hamma chawo hai di bang ka tabung le bebong no chamung nung ro ba bejal tong ka sing nok ni chai mang kha chung chawo chini sak khamni bagi chawo baka bu srai chirai ngo ka hamungo nga tinang ni chini chirai ro kha khlayo ngano borgo nugano nga pora lekha khlai ke no mai bori me ya lachu ako gya pora lekha khlai pano jas pano samung ka ke khlai mano ang abono ani chini tinang ni chirai chung no ko bogo kha bai ko bogo awa ju sep ma ka kai no ro bori nai di tong thok chirai pron chimi no bokha boro ma ali ro khio no ro mane mai rok ma borota okay aspona sang ma bor ya je puru no ko kamla keri ke mane puru ko ma borota mot taklai bor soni to onek bosor balaka bor jagya taklai bor soni ke sema bor jagya abon sakam bor jagya taklai ni bor batalaman bisingo norno kuno soka ba kuno ama hai ke price ok rijak nai ama hai da noni in first second third price dong ko engkai mem nung to tabuk to mai bol mani je phunuka je tabung ni je cherai rok rungya rongni bagai ni tam message tong poriman bising go mane no khongni samung rogo to no khel khayoi abo mai bonaro mai ranaro je ko nok ni samung go kisa serma nangota acha mem nung ke tabuk sujar de tam kai ang ke tabuk tulasi ko Rajnagar high secondary school dance ni obo khai tong dance teacher ta acha Toro makumai kami kolpona de bormani kheto sing aro tini mai bormani Bataimwng khlaika ke abo to joto borok saimon si apana abo sing Jorani Khowrang Bisingtwi luaji laimani ba wansu laimani ke alukha bisitang bisibring kha ya corona rongni bagai sing abo khlaimi ang tongmani
cái tắc lại khai kẹto bớt xếp mấy ang trong mani kẹto xếp mấy ang boro bornani ati hai nok hai gana gini nok hai boka ham jeng aro bathang nani gana tui tukunani ba yakung yak supply nani cái ati asukui basai nai lainani ati hai kẹto ni bo jeng ko ati basai nai nani jaga thik tonga kai gana gini bathang nani aro ko salai nani laina ti rom jaga ko kuri cái tắc lại khai sini kolpona buku kolpona sawo je ani kẹto khlai di jaga bin nok bai bin busangone bin nok ai nok bai nangjang kẹto jeng aro manai tắc lại khai sini asuk samni romoi wan sumani Jorani Khowrang ni abo samunggo phnangman kha cái jeng tini aro Mai Barlaima Bataimwng khaimang kha o Mai Barlaima Bataimwng kha haino Mai Barmani ko je siri sitin Mai Barlai tongmani je ko samung common je samung aboya sini je uchu sigito komse kom graduate ba he ke master degree na harjak he ke doctor engineer ati hok degree komse kom boro graduation na harjak ro oro Mai Barnani ke aron bising tongo senior group kaito haba karjak sini HM ro tongbayo ko bangkok no tei officer cooperative officer kotor botongo sini raniti pra ke uchini torbala de borma kaito no saimano je ko haba karjak HM ni garibo bo koroksa national award bo manjak ke ati korogo botongo sini doctorate manjak botongo pritilota de borma total ke ati hege jeng total to jeng 26 jon no samani ke korokam sokailia ke ati ke jeng aro tamo message oba hikhaimen abo sini sikla salai runa bon jeng message na nayo je ati habani samung tangthani nukungni samung tangthani kheto ongkhori habani khotoni kuno lasina kirina ati selenani khori karon jeng sana nungna nango sana nanghe tangnago nango agini jeoro habani khonaro borok kaham kaino borok sakri bakri khaijak master degree khaimani graduation hama master degree khaima bore borok sakri manai si tong tuisi borok habani khoroi asukai borok school college porikti no university porikti no khai tabo khai kisemisa pori khai borok habani khona na yango ke samung tangna na yango abo belaina saya jeng thangna to nangnai jeng ke gesa jinis ga sigi tong mani logi to boro tebo habani samung no Mai Barmani mai ka hamgai bai ke thainani yongsa kusa angkai bai ke abono bichi berai rinani tai sini mikri thakina kai bo bai ke abono tebo erinani abo tebo siu yongsa kusa no bai ke ibu thari abo deraya khainani abono tebo siu abon bagi tebo sibano si samunggo phanangai tebo khanangai haba ongkhona nangnai jeng jotoni kobangma samungno sirunggo jeng sirungma bising jeng chana nango jabon phai jeni kheto ongkhore jeng samung tangmani jeng tibra harang sakinlayo harang sak tang hinja khangba oro jasari bo kholiwo jenga kholiwo ati hai ko fertile land no system samunggo phanangya ngui tonglayo jeng samunggo phanana nanai kusang sirangna nanai tebo jeng kusang sikangui tangui sikla salaro selaya khai jeng mago nanai haikeno jeng sini hana jeng harang sak lai sini tongmung sini samung sini ko kono bewa do jeng kaham khai ti samana sini ja economic condition no jeng kaham khai manai jeng barat har kotoro hai ha kotoro jeng batai manai ke boro jeng supply borno supply kesen do tam bom hai ke jeng supply kesen mai tam khani aro sai lekha tong sini expert do ai ja bun sini jeng 2 tarik Oktober borno sokar dinai ai ja tono no jeng ekta ko khai abo tini ni aro phaimani abo sokat mari khedo jeng ja tono ni ati khedo jeng sen sen ngai nai